Listo. Mi nombre es Joaquín Dongorós. Vine con la doctora Sayeisa para operarme porque no respiraba ni un poquito por la nariz, o muy poquito. Y bueno, esta es mi segunda operación en la nariz y a diferencia de la primera, pues la recuperación fue súper rápido, casi que de inmediato al día siguiente ya estaba listo. Y bueno, la verdad que muy amigable el procedimiento, la recuperación es bien rápida y bueno, la atención súper buena.